Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ojo ku Mozambique ko anzaka nakapanga kumvisi kuti asiye ku Malawi. Maganisa maso. Kamanako? Ine magana uri kamwana bukade wona sinkho wake koma kulimba ntima kumalimba mwana amene potenga nduga idi. Kamwana amene ngonde kafada se. Ndeka mwana kacha. Chifori kaneka chipere majisi ndabona kuti amwana samange. Mwana ni mokereresa. Amva kweteka. Amva kweteka. Okay, mwana yataje kwa Mozambique kubera kuna nana kwa yena. Anampaka kumvisha zake, anatenga na azili zake. Iye amina macho kutenga na habari. Kuti wina joka nyumba yuri atiende kumala kasake makani. Anaja labwira kuno. Anafikira kubanga. Chakuna matapa huko. Anaja napanga rent oka. Ganyo yao anaja anamba kumaka kula mazi patapu ukika mtu majumbo oka. Kumama anga umagulisa. Kumaka kulisa mulipi. Nechifo kuti mwana uja mapanga business kwambiri mutepo anaka ngati muna makeka mwaika mugwera. Iye uja sana aone kuti business yake yomwe ikuyenda. Koma iye mentality yake inayoda apeze gani. Nde amayena anaidi kucheni yao mukacheza. Nyumba yondana ndi fridge nawo amakulisa mazi panja. Nde mwana uja maza ataza mutera siku lina anafusa sasa kuti mtauri muno mazi makaoda kutana nampasa mapo apa amayi amenaje. Atafika mwana uja kwa amenaje. Anaoda kume kuchamazi. Isa na jeli maza janata. Anabwereraso. Wakaoda. Imene yetu ni potengera imene nkhani maforo kuzelidwa mkoti. Anapezeka kuti amaja namuza kuti mpanga mazi umakulisa kwambiri kulembe chito. Kumakhala kuti ani makhala bwango samuke kuzikhala kuti konkolo. Kuzikhala nyumba maka mwana uja ona nono Chito cha simene? Naipesi. Mwana uja nakasa zikanzake ndibwera umakhala kuti mene. Moto zake jasama kumana nawo soya. Ndikuti amatenga mazi amaja ndikumaza kulisa kuti mene maza kulisa mulimbi kuti maza amaja kulisa mulimbi kuti ndama aja ndikafana kena kale kodi kamana kameko kamasala ndi maika je ndesi kuna maika muzere ndi kuchoka po kwa mwana sini kwenda ndi modenge ndeo kwenda kupita naye jani tawa ndeo jasa tangu yeye ngama sanu zita ndi musira neba kuma neba josu naye somone utinesa kubanga zo zake data mfano jana munyengelera mwana jani 50 wa utaleke kwa mina maza fika ntano nako na kamana kaja kangolira kango musatira hiyo chakula box ile hapo naona uta mwana yani balisa ndana kamdekesa panza wa mayo utepo tikonkuja mulimbi muja apa ngatapola apa ndi menye kai ndimudekasa so 50 baina hiyo jano from no yana ndaboro mwana jangolira pakati pa town hiyo jamaza ajasu sana malizi koma mwana ai amagoso chifufu kuti kujokera kwa Mozambique yeye alokomoka even lazima mwana wanchidwe ngakhala zibalaka mena makano kuna mataba amaziyo koma bodekera kuti pakoma pale panyuwa kuti wakufika kuja kumene anayasa kunziwa ndieno chinthu china chimene anakumbukira mwana ai chona kuti anapezeka mwana unjali bankando koma limanja mwa polisi ndi kamana kakang'ono kacha kwa box cha palibepo Land Cruiser dipati pompo pacha ndiyo chambana mazizungu kuti azikhala banja lizikhala banja mesa unaba mwana umathawira naye ku Mozambique ndiwe unamati ana utokaruka ndita bana nene mapolisi era mango yakhaja mafone ayi amapano kuti libankando ndena bwera gali moto ya Land Cruiser ina ijoka no spano mulimbi mu kuvaka kwa mtenga mwana uja ndika mwana kena osana ana okauka ana ndingana awirose ndiwakozaja gali moto mwabwera nawo po panali bambwa kama nayo ndimayi kuti ayi mwana uyipa kwambiri takulemba nchino kuba mwanaso paka kutibera mwana ufuna kumgulisa ku Mozambique mwana yesu kuti sana arubino so ya ana wabuno bwino oto level kumanena kuti amafuna kumgulisa mwana nzake ogulisayo na yesu ndongweleka kumugulisa sika nayi mu state yokuti mwakuti anamponya rupa sero rubalimbi paja ku Juvina baba balimbi ndi sero yake ngokhala ya majuvina ana amaskini ndana usamango waponya muti bene ndi mwana uja wakerera mpaka mwana uja namba kuoneka nunga mwana wa maskini so mwana wapatawo arabele magistrate bakodi mfusa mwana uja foto zokuti ine ndi nitenda yoko mukanja na we get out so zina mizira kodi kamana kakang'ono kacha kale kuti kamakwanisa kuyankhula ine ndinangoona panabwera ati mini basi mwava anthu azibambo awiri amasinthana ndalama wina kumatenga ndalama mampasa nzake kina kwa bambo moza amutenga uyu ndi wina ndikwakweza usejani
ndabambo mmene nawo limozi mgaye mutoma kuti tinaye nawo tuli mozi koma tafika pankanda wambanya nango sika 180 ndio maana bizo ta polisi ape sana nandu kwada ndikwatenga ndi kufotokoza kwa mwana wangu amanda kuti mwana uyu wankulu ndiye mwe amene ananda kuti feti makhala kukanjeza chani na polisi bana mayamba kumalumikizana ndi polisi apalimbi chifota mana kuti uyu bambange nda polisi so kwamba kile chito palimbi chani mwana uja tamulengera tu mlandu ndi mwana janankeresa matamangira chaka ali pasero modi nkatapido nampeza mwana uja kuti ukaidi watu wanao zoti sunga muzesi waizi iye amanka kuti ngati kuti basi mwana maskini anabalika pakoti magistrate aramuza kuti panga iwe ndikubisa kubikuyo kusoma iyi transport ukafika kukanya muko kusikapita kwano kwanisi ndamukaira so 5000 inantabaona lezo ndende mene ndiana inja katika tatenda kakozo kundichitira umbo ili ndiwaya ana mata kutuka pita kajeza mmuzi ndikubwereraso chifora ana amene chamakhazo kuti silimazo ndi chimachitika njane koma mazo kaidi nduga ili umafika kwendi ovomerezo sautawa ana mata kupita mmuzi ana alukushabuso amata kumaona so iyo ndiyo basa nankani nawo chifora ana jama zakula kwambiri akakutina namanga masepti satali amata kwacho somejo kabisa kavumbe potengera ni maiji mena kusinthira ataja tatapita kuchatu sina ngana mkweza mchikambo cha mwamba cha mwenda mwamba chi hiyo jansi umeana uloweza iye nilimbe zomba chula nse umeja kuti chani zina yake apa ase unapezeka so kuti tumwana ucha mwe kucha kumana kondanza kena kuti nawo sokaida dopa nawo ndana amizana cha kwambenda kuti mawa tikapita muzimu tizipita kwatu titawe tizipita iyo kondi kutaine kwatu ndi kuphalombe ayo kondi kutaine kwatu ndi zomba momo cha kupunga malima mpunga kunyanja uko anaja tokumakambirana iyo jasa nangu ati munditi yomwe ndipo anza anata yakira kugwiza nota mazoti zipita kumene kuoni kumalo kuona kuti mbali naye kama kufuna kuti angu ali ana achakhale mu ndondomeko yakuno kuno sikuti kumakhala kuti akwagwirisa ukaida sachi of course be mazuwa ndende basi lona chanaendelera mazu ndiye achafa kuti njira saziziwa iwo anaenda sewu umene anauziwa iwo mwana tanamba mwangu joka usiku meno sana kumepena pali pose 5000 yake ntombo 5000 yake jasana kwerereso yaye anaenda wapasi joka kuzomba kusafika so mulimbi nsi umene yaka na uziwa chokera mulimbi kumapita kwa ku Mozambique kunalo wa mulanje azidusa kwa nkando kumapita uko amene naso atekeso seudi umene ndete mene mwana ana mmanga mena mampitisa kuzomba lazima ina kama pika restaurant chapo paja pa police palimbi paja amaya moza nampanga kuti iwo kazatuluka uzabwere pano zapa transport uzapita kwano wamva chifukwa maita chikuzika mazuwa monga nzima yobereka chisoni afana aja anakumbukira mawa amaya aja iyo aja ndikumakanisa nkhonde mweni mataoni mungo ndikulu namuliza highway kodi wemesa akumanga iwe nasanani iwe sente somalizani abantu bashiri kwekereka aya ndipo ndenge transport abana wantsene abaja ndingombaza nsima kutayeko uzikaja katimo Samuel nazo namanga 8 years mana nabira kwa fumba awala kukira ukadisa na umalizi tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.